mga pag-inot na barata. Duwang lologadan kan anudo nin tubig ba sa Camarines Sur. Nationwide automated counting machine roadshow kan Comelec uminarangkada na. Labis 900 na loose firearms na kumpiskar kan PNP Bicol. Asin, bagong two-story command building kan 9th Infantry Division Philippine Army piginaguraran. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Lunes, Disyembre 2, taong 2024. Sa detalyes, duwang lolo na mabalyo sa sarong spillway sa Camarines Sur, gadan kan anudo nin tubig baha sa kasagsagan kan makusog na pag-uuran kasuudma. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Daay na sunerte pang mabuhay ang duwang lolo makalis na mahulog ang piglulunadan nindang electric bike o e-bike sa uminapaw na spillway sa barangay Biong, Kabusaw, Camarines Sur. Alas 5 nin maagahon kasuudma, Disyembre 1. Pigbiston mga biktima na sinda Jessie de los Santos, 74 anyos, asin June Grim Pluma, 70 anyos, parehong residente kan barangay Barceloneta, Kabusaw, Camarines Sur. Susog sa impormasyon, halian duwang biktima kaiba ang duwa pang lolo sa pagsamba sa sarong simbahan sa syudad ng Legazpi kan mangyari ang insidente. Tulos man ko taining naipaabot sa kaaraman kan otoridad kan mga opisyal sa barangay asin narespondihan. Alagad, nagpalyer na mahanap ang mga biktima. Buros, karit, magkusog. Ngunyan, si Sendang sasakyan na, nagpalin, gano'n nahulog sa kalig. Nahulog. Kaya, itong duwa, nakasalbar, si duwa, naano sa kan tubig. Alas 4 kasubagong maagahon, kan ma-recover na ang bangkay ni De Los Santos. Alas 7:50 man kasubagong aga, kan makuha na ang bangkay ni Grim Pluma, harani sa lugar kung saan ang mga ini nahulog. Ang may-advise ko lang po sa mga constituents kang Kabusaw, na po yung pili pag-araw kaya na nagraragasa ng tubig na hari sa kabukidan, pili, dahil na sila magbaligon. Ang gobyerno po nga ni Bagay, sa pagbando, kung dapat nga pili, kung may pili, mag-preemptive evacuation na para maiwasan ng mga army na disgrasya. Pigpapatentehan naman ngunyan ang bangkay kan mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Nationwide automated counting machine roadshow kan Commission on Elections nagsikad naman sa Legazpi City kasubagong aga. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Ugma ang 4th-year student na si Jasmine Pertes kan Bicol University College of Education. Nasaro siya sa mga enot na naka-eksperyensya kan paggamit ng bagong automated counting machine o ACM na gagamiton para sa 2025 national asin local elections sa ginibong Nationwide Voters Education Roadshow kan Commission on Elections o Comelec Bicol sa Bicol University East Campus Gymnasium sa Legazpi City kasubagong aga. Sabi niya, maray man na nakaigwaning roadshow para sa oras kan perilian dahil na siya manidibago pa sa paggamit kan ACM. Since accurate naman po siya and maganda din naman yung mga paper and pen since hindi siya nag-over yung sa paper, yung pen na ginamit. And then accurate din siya doon sa machine since nare-read din naman lahat ng receipt na nakukuha doon sa binoto. Sikun kay Comelec Bicol Director Attorney Maria Juana Valeza, 19 ACM ang pigdara ninda sa venue para magamit sa live demonstration o total na 115 sa bilog na rehiyon. Obheto kan aktibidad na matukdoan o maging pamilyaran mga botante sa features as in functions kan ACM siring man na maiheras man sa publiko ang mga magkakanigong impormasyon manunggod sa automated election system. Dugang pa kan direktor sa tabang kan pagdiripon, mas makusog ang tiwala as in kumpiyansa kan publiko sa electoral process. It's 100% accurate based on certification by international certifiers. The same pa rin ang proseso natin except na may pagkakataon kayong tingnan sa screen kung sino ang mga binoto ninyo and to verify that if yung nabinoto nyo na nasa screen parehas nung balota ninyo plus yung resibo. Presente sa aktibidad ang mga kabuhan asin estudyante kan Universidad, Comelec Albay asin Comelec Legazpi. Madurar ang roadshow sundo sa Enero 30. Commencement
of our demonstration for ACM para ang public maging aware kung ano ang gagamitin natin during election and for them to be educated kung paano gamitin itong machine na ito. And of course, tutulungan din namin sila para pumili ng tamang botante. Mientras tanto, basado sa record, 4,068,142 unregistered voters sa bilog na rehiyon. 944,112 kainian gikan sa Albay. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta. Bagong command building ka 9th Infantry Division Philippine Army sa Daraga Albay, pig inagurarana kasuudma. Ako Bicol Party List Representative Zaldico nang ngenot sa seremonya. Sir Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Pig inagurarana kasudma ang bagong 2-story command building kang 9th Infantry Division Philippine Army sa Barangay Talahib, Daraga Albay. Presente sa inaugurasyon as in blessing ceremony sina Major General Noel Alberto Peñafiel and Commander ka 9th Infantry Division, Brigadier General Jose Rique Lanyog ka 903rd Brigade, Lieutenant Colonel Joy Villanueva and Commanding Officer ka 31st Infantry Battalion, Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Andre Dizon, Albay Police Provincial Direct Julius Año-Nuevo, dating Congressman Christopher Ko, Diday Ko, asin Congressman Zaldico kan ako Bicol Party List na nangenot sa aktibidad. Sigun kay Major General Peñafiel, bentahin ng gad na iguana sindakan bagong pasilidad, mas dakula, mas komportable, asin mas ligtas na irukan kan sa indang mga personahes. Labi nyaman ining pigpapasalamat kay kongresista ko na padagos na pigsusuportahan ang sa indang pangangaipo. Kami ngayon nandito bilang testament sa pasasalamat namin kay Congressman. At the same time, na-realize namin na pag-sponsor ni Congressman Saldi ng mga project na ito ay pagkilala rin sa armed forces at sa sundalo na mga pangangailangan at sisilbi sa bayan. Sigun kay ko, bilog ang suporta ni Presidente Bongbong Marcos Jr. asin ni House Speaker Martin Romualdez sa hukbong sandatan kan Pilipinas kaya padagosan sa idang pagtaong prioridad sa mga ini. Dugang pa niya, apwersa na unang bita na command building na nagkantidad din 54.50 million, may 19 pang proyekto aan gobyerno na pigpapatrabaho para sa Philippine Army sa rehiyon. Asin may 12 pang proyekto na nakalinyada para sa masunod na taon na pigkakarkulong abuton sa 500 million pesos. Saro po sa nagpapaluyak sa tuyang ekonomiya is number 1, yung typhoon. Number 2 po, ang peace and order sa insurgency. So pag nahiling po kang sa tuyang mga kababayan na maray na ang infrastruktura, maray na ang development, at dakul na pong trabaho at turismo, siguro ang sa tuyang mga may mga pinaglalaban, it's high time to surrender the armed struggle. Mientras tanto, sinabi man kan opisyal na nag-alokar ng 8 billion pisong pondo si Speaker Romualdez sa masunod na taon para lang kawan ang subsistence allowance kan Philippine Army. Nagikan sa 150 pesos, maging 350 pesos na. Alagad ginibo da ining 16 billion pesos ni Presidente Bongbong Marcos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Mga pamilyang nawa aranin harong makalihis naman rapado ang Super Typhoon Pipito sa Catanduanes. Natawanin housing materials kan ako Bicol Party List. Uyaliwat si Hercules Barbacena. Total na 950 pamilya hali sa 7 banwaan kang Catanduanes ang nakareceive nin housing materials gikan sa karahayang bot kan ako Bicol Party List. 173 ang resepiente kaini sa Bagamanok, Pandan, Karamuran, Viga, Panganiban, asin 85 sa Gigmuto na ipigdistribuer sa kada alkalde kan banwaan kan nakaaging Biyernes sa Kapitulyo kan Verac. Para kay Pandan Mayor Raul Tabirara asin Gigmuto Mayor Vicente Tayam, dakulao na bagay ang espersos kan ako Bicol Party List urog na sa mga siring nindang tios na banwaan na pinakanirapado ng Gadkan Super Typhoon Pipito kan nakaaging bulan. Nagpapasalamat ako kay Congressman Saldico ng Bicol Party List sa pagpupursige niya na matulungan yung mga nasalantang bagyo dito sa amin, lalong-lalo na sa aming bayan, sa bayan ng Pandan. Kasi kami yung talagang napuruan ng bagyo. Yung binigay niya na 173 family kits na to ay malaking tulong to sa totally damage. Ako po ay labis na natutuwa at nagpapasalamat sa inisyatibong ito, sa tulong na ito na ibinigay ng ako Bicol Party List at ng DSUD na maibigay muli ang
tulong sa aming mga kababayan sa Igmoto na nasalata na total wash out. Dahil sa pagkakataon ito, mamibigyan natin sila ng pagkakataon na maitayo muli ang kanilang mga nasirang mga kabahayan. Presente man sa distribusyon si Catanduanes Governor Buboy Cuba na inumaw asin pinasalamatan ng GAD anis persos kan partido na pinamamayuhan ni Congressman Zaldico. Nagpasalamat po kami sa pagbibigay na disut ngayon sa ilang agarang pagtao ng home kit. Kumaga just after a week, adyaw na ang tabang kami unang niya sa Catanduanes. Kabali sa mga pigpanaong materials, iyo ang GI sheet, plywood, kuko lumber, asin mga pako. Nakatuwang man kan ako Bicol Party List sa aktibidad ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Nadara lang po sa musilistahan and sa mga pictures ng mga totally damaged. Kaya na-confirman mo po na iba talagang mga araw kayo na sitwasyon dito na talagang ground zero. Wala po talaga sindang mga harong na. So with that, this nag-anputulis kami, nag-esfuerzo na mapadarahan agad sila sa materyales. Asigurasyon man kan partido na padago sidang magibunin mga programa asin manlain-lain pang inisyatibo ngali na mapagian ang gabat na pigpapasan kan sa idang mga kababayan urog na itong nirapado pa sana kan mga bagyo. Through the initiative of our very own Congressman Elizalde Dico, the Chairman of Aggregation, together the leadership of our House Speaker Martin Romualdez. So, and through the partnership of the SUD, nagkasararo po kita para mag-atod kitabang sa mga totally damaged houses, particularly dun sa local government of Bagamanok, Igmoto, Biga, Pandan, Panganiban. Okay? So, almost 60 LGUs ang tig-atudan ta kaining mga construction materials para makapag-start sila. Mientras tanto, apwera sa housing materials na naumanin mga bulong ang ako Bicol Party List para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena. Bagong scholars ka na ko Bicol Party List, pigpaseraro man sa orientasyon sa tailoring course ka nakaaging simana. Si Arielo Bea sa bilog na detalye. Sa ibong kanidad, porsigido ang 65 anyos na si Yashadora na makaukod na magtahi kaya inaprobitsaran niya ng GAD ang tailoring course na pig-opresir kan ako Bicol Party List katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority Bicol. Antes ang formal na pagklase, pigpasairaro man sinda sa orientasyon. Istorya niya, dati siyang guidance counselor sa sarong pribadong eskwelahan sa Albay. Kan magretiro, naghanap siya nin mga pwedeng pagkaabalahan. Asin kan maisiyan ang programa kan partido, dahil na siya nagduwa-duwa pang mag-enroll. Sabi nga nila, hindi huli ang lahat para mag-aral ng bagong skill, di ba? So since I have all the time for myself, because retired na ako and all my children are already grown up, lahat sila wala na sa bahay, ako na lang and all. So I decided to, actually, fortunately, na-discover ko lang na meron pala nito na hindi ko alam. So naisip ko, di ba, actually, hilig ko din naman manahe, since, di ba, ang mahal ng patahi ngayon, hindi naman actor and who knows in the future maka-establish ka ng diba, ng business related to tailoring. Total na 25 scholars ang pigpasairarom sa naunang bita na aktibidad. Katuwang manigdikan partido asin kan TESDA and Multiple Skills Institute Incorporated na mangingenot man sa training kan scholars. Ako bilang register ng school namin, munya na year ilang trainings ba? 3 to 4 trainings ang under ako Bicol Party List. And also, sobrang masaya kami na nung nalaman namin yon na dakulaon siyang tabang. Kasi hindi naman dahil sa school namin dahil napoprovide kami ng training, but also sa mga dakulo na tao ang matatabangan kaining training na ini. Imagine kung sa 25 slots sa sarong training, kung 3 to 4 trainings yung binigay na ni ako Bicol, dakulo na siguro 100 plus, sobra pa ang matatabangan nila. And also, gusto namin na sana mas dakul pang matabangan. Mientras tanto, madurar ang training kan scholars sa loob ng 35 aldaw. Para sa mga baratang tatak Bicol, Arielo Bea.
Labis 900 talus firearms na kumpiskar kan PNP Bicol. Asinabangan ang mga eksena sa Christmas lighting sa Legazpi City. Yan ang siniba pa ang bareta sa pagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Nagbabalik-an Ako Bicol Online TV. 1900 na loose firearms na kumpiskar kan PNP Bicol sa laog nin 11 bulan na operasyon bilang paghanda sa May 2025 local and national elections. Si Arielo Bea sa bilog na detalye. Pinanginotan kasubagong aga ni Philippine National Police Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon ang pagpresentar kan mga loose firearms na nakumpiskar kan kapulisan ngunya na taon. Total na 965 loose firearms ang narecover sa lawag nin 11 bulan na operasyon na pinuunan kan December 11, 2023 sundo kan November 24, 2024. Kabali na digdian mga Z's confiscated as in recovered firearms. 925 kainian presenting nasa kustudiya kan Regional Civil Security Unit Bicol, mantang nasa Regional Forensic Unit Bicol ang 40 iba pang loose firearms. Last December 11 up to November, last year up to November 2025 this year. Ang category po nito sir ay captured, confiscated, surrendered, deposited, and forfeited firearms. Ang iba dyan sir, ginagamit pa sa ongoing case ng ating forensic group para gamitin sa ballistic, matching ng mga balang ginamit. So, lahat po yan ay accomplishment
for 1 year na PRO. Dugang panidison, parte ang mga pigkasan nitong operasyon kontra loose firearms sa security measure para sa paabuto ng 2025 national and local elections. May kasabihan tayo na kapag tayo ay nabubuhay sa baril din tayo mamamatay. Kaya itong ino-offer ng ating pamahalaan na magbalik loob, ito na ang panahon para akapin nila yung malayang buhay at napakasarap po magdiwang ng mga special na okasyon. Kagaya ng Pasko, nakapiling ang mga mahal sa buhay na walang tinatawag din tumatakbo at walang bigat sa dibdib at isip na dinadala. Presente sa pagtiripon si Comelec Bicol Director Attorney Maria Juana Valesa na pigpapasalamat ang esperasos kan PNP nga ni maging matuninong ang maabot na perilian. The proactive campaign against loose firearms is a vital part of our collective efforts to guarantee a secure and peaceful electoral exercise. I also take this opportunity to remind everyone of the critical role we all play in safeguarding the integrity of our elections. Let us all continue to work together, not just in disarming potential threats, but also promoting responsible and vigilant citizenship, fostering transparency and encouraging peaceful discourse as we approach the 2025 elections. Maserbi ini bilang convoy escorts, members kan quick response teams, route security, mabantay sa mga voting precincts asin magiging miyembro kan reactionary standby support force, an iba na itotoo ka man na magbantay sa mga checkpoint asin idudugang sa augment forces. 877 man ang mobile assets ang nakhandang gamiton para sa eleksyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya. Mga paguran na namatean kasudma nagkausa nin pagbabaha asin pagrasay nin daga. Sa manlain-lain na partekan ka Bicolan, ano ang magiging kamugtakan kan panahon sa mga masunod na aldaw? Aramon sa report ni Angeline Dagta. Nakamatinin makusog na pag-uura ng Bicol kasuudman na nagkausanin mga pagbabaha asin pagrasay nindaga sa manlain-lain na runa kan rehiyon. Sigun sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, huli ini kan pigaapod na shearline o ang pagsabatan kan malibot na paros halis sa norte subangan asin kanamihan o northeast monsoon. Posible pang makamatinin mga kalat-kalat na pag-uuran sundungon niya na banggi. Alagad bakuna ini kasing kusog kan pag-uuran na namatean kasuudma. Nasa amihan season na kita, makusog ang amihan, kaya nga nagkigwa kita ning shoreline. Ang kumbaga partner kaya yan kapag may shoreline kita, gustong sabihin po kaya makusog ang amihan. Kapag ang shoreline nag-aabot sa may Southern Luzon hanggang sa may Eastern Visayas, gustong sabihin kaya yung amihan nasa may Central Luzon or pwedeng nasa may Southern Luzon. Sigun sa pag-asa, sa aga, laoman na ang pagmaray kan kabugtakan kan panahon. So ngunyan pong ngunyan na Lunes, nakaka-apekto pa mangraray yung shoreline. Although medyo yung nag-o-oscillate na siya, nagtataas na siya pataas, pasiring sa may Central or Northern Luzon. So ngunyan may mga kalat-kalat pakita mga pag-uran na nilalao manigi sa may Bicol region. Pero by tomorrow, then the rest of the week, asahan na improving weather condition na kita. Data na kaya naiiling na makaka-apekto pa ini yung shoreline ngunyan na mga masunod na aldaw. Mientras tanto, sa Rojas na sa duwa pang low pressure area o bagyo ang pigbabantayan kan pag-asa na posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility ngunya na Disyembre. Para sa mga baretang tatak Bicol, Angeline Dagta. Labi sa 500 na siklista nakipidal sa ikasampulong fun bike kan DNR EMB Bicol kan nakaaging Sabado. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Dahil nagpatinag sa makusog na pag-uran ang mga siklistang nagbale sa fun bike na pig-organisar kan Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DENR-EMB Bicol kaining Sabado. Ang 65 anyos na si Lolo sa Tortino Tadena, kan barangay sa Lugan Kamalig Albay, pira sa ginatos na nakipidal sa aktibidad na taon-taon nang gadaang nagsasabay sa fun bike kan naunambita na opisina. Ang experience kini de sa DNR, ito nakabigay man pagbigay sa katawan ng pampasigla sa katawan na dapat pag ganito sa nagabike ka talaga, kuan lalang ganyang mga edad namin, dapat di ka na sa pagkaon. Takad-takad na sa pagkaon din, gulay-gulay.
Nakipidal man digdian pamilya Balyaran kan Santo Domingo Albay na enterong hilig ng gad ang pagbabike. Actually, yung brother-in-law ko nandito din and my sister-in-law, sila talagang mahilig. Tapos si husband, parang napapasama-sama din. Then parang since yung buong family na nahilig na sa pagbabike, ako medyo na-encourage na din na magbike. Every time na may time after work or weekend, nagbabike. Sigun kay DENR Bicol Director Maria Socorro Abo, 500 na siklista nagbali sa fun bike na parte kan selebrasyon ninda kan Clean Air Month. Of course, the objective, at this is one of the mandates being implemented by EMB, and the objective is improvement of air quality. Bakit ba tayo nagbabike? Diba? Pag nagbabike tayo, hindi tayo gumagamit ng gasolina, so hindi tayo nagkakaroon ng emission. Yun ang unang-una, diba? O number 2, dahil tayo nagbabike, nagkakaroon tayo ng ng energy, parang na-exercise din tayo. So yun ang isa ito sa importance ng ng pagbabike, yung health natin. And then dun sa mga, 'di ba kanina nagbigay kami ng bike doon sa mga less fortunate nating mga kababayan kasi yan ang transfer sa kanila from the workplace to the house to the residence. So ibig sabihin, nagkakaroon tayo dito ng economics factor na kung saan nakakapagtrabaho sila because of the bike, no? And we're very happy that every year ay nagiging successful tayo. Kita mo naman sa lahat ng mga bigay naman na mga awards, mga raffles, ay maligaya naman. Nakita ko talaga maligaya sila at ipagpapatuloy namin yan. Mientras tanto, may tema ang aktibidad na pidal para sa gabos para sa malinig na paros. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Christmas lighting sa Legazpi City dinagsanin ginatos na paradalan sa ibungkan maraot na panahon na namatean kan nakaaging Sabado. Ang mga eksena dalanon ta sa istorya na Hercules Barbacena. Sa ibongkan makusog na pag-uran, dainagad na pugulan ang mga Legaspeño na maghiling kang Christmas lighting kan LGU Legazpi kaining Sabado. Saro na dyan si Nanay Malu na aminadong may pig-aagihan na agyat sa buhay. Alagad hulikan pa ilaw, maski papaano naramduman niya daang magngirit man giraray. Bagong paglauman ang hatod sa iya kaini. Paglaom na lugod, maging magian-giana ang sa indang pamumuhay. Mas kinaguran, actually nailing man so nag-perform na mga bigay todo man sida. So mas kinaguran, nagtagal kami para mailing man so kuan po ninda, so show ninda. Dumugman hulikan makusog na pag-uran. Game na game ang giraray ang vlogger na si Mitch Villanueva na makover ang makulor na pagtiripon. Napakaganda ng pailaw, especially na bago yung design, bago yung mga nakikita dito, at saka itong mga design ng mga pailaw ng mga bilog, bago siya ngayon dito sa Legazpi. Ang maganda pa, kahit maulan, marami yung nakisaya, maganda yung pailaw, at talaga yung performance, napakaganda. Yung gabi na to, napakasaya, at feel na feel mo na talaga yung Kapaskuhan. Hataw na hataw man ang Albay Marinera Majorettes, Mariners Band Legazpi, asin ang GRD Dancers sa saindang performance sa ibongkan makusog na pag-uran. Siring man kan Legazpi City Choral, asin Bicol University Choral na ibinida man ang saindang magagayon na kansyon. Sigon kay Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr., simbolo ang pailaw nin bagong liwanag, bagong paglaom, asin pagkakasararo. Is the grand lighting ceremony for our Christmas balls na kung saan nag-illuminate. This is for everyone for Christmas. Na masingani, dako lang nag-araging bagyo, alagad data malingawan ang espiritu kang Christmas, kang Pasko. Sigon sa alkalde, dakol ang mga kaabang-abang na aktibidad sa syudad na talagang madaranin kaugmahan sa mga taga-Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. 23 na aldaw na sana. Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat.